水彩がステップバイステップスライドショービデオを作りました。今回はマスキング液を使い小さな滝を描いてみました。ご覧ください。I made a watercolor step-by-step video. This time, I painted a small waterfall. Enjoy! 最初に白く残したい右上の花と右下の花の部分にマスキング液を塗りました。First, I applied masking liquid to the small part of the painting where I want to paint flowers later. マスキング液が乾いたら背景の基本色を全体に塗ります。中央の滝の部分は紙の白を残しましょう。After masking liquid dries, apply the basic color of the background. The part of the waterfall leaves white paper. 滝の流れ、岩などを描きます。緑の濃淡や色彩の変化を塗り込み、背景に深みをつけましょう。Paint the flow of waterfalls, rocks, and other things around it. Add depth to the background. Paint with the shades of green and changes in colors. マスキング液を剥がしますと、花の部分が白く現れます。When you remove the masking liquid, the flowers will appear white. 黄色や白の花を仕上げます。上の木の枝は濡れた細い筆で色を拭き取りました。Finish yellow and white flowers. I wiped off the color to create the upper tree branches with a thin wet brush. 出来上がりです。It's complete. Thank you for viewing my video.